Neng. Nih, Neng. Makasih ya, Bang. Oh, nyam nyam. Be, ada tukang lollipop, Be, mau beli. Buset deh, banyak amat jajanan lo, Minul. Bang, Bang, ayo mau permen lollipop yang lo dua ya, Bang. Bang, Bang, ayo mau yang permen love ya, Bang. Ih, nih anak jajannya banyak amat ya. Udah yuk pulang aja. Ada si Bang, Bang. Bang, beli barang di mana? Di penjaga Squid Game, Minul. Bagus banget deh, murah-murah lagi. Be, Be, ayo mau beli balon nih, Be. Oke, Be, aku mau beli balon, Be. Ampun dah, anak banyak maunya ya. Tuh. Mau beli balon yang mana, Dek? Mau yang kuda poni yang pink, Bang. Ya, itu, ya itu. Udah ah, jajannya udah ah. Udah banyak amat sih lo jajan tuh, udah habis 100 ribu duit babe. Pulang yuk, aduh, tuh lihat gluduk tuh. Yuk ah, babe mau pulang, anak gluduk. Babe tinggalin kalau kamu pulang nih. Pulang yuk, gluduk tuh. Iya, Be, ayo mau pulang kok udah dapat banyak ini, Be.